Amasan Pathen in phat pha eipeuvin, tuni Sunday School class aban jom kit thei dinga damna eipeh jeh uvin, Pa Pathen thangvahna ipe kit uvin ahi. Tuni nikho a hin, atihtah a chu simmun, ache dungjuia chu simmun 30na hiding ahin. Ahinla, amasa a chu rapture thu ina sei u ahi jeh chun, rapture jouva hung lhung ding thil chu gimthuhna le kum sang lenggam ahi jeh a chu, simmun 30na le 31na chu ol a ilah uva, amasa a 32 hi ina lah ding u, akit phat le 33 ilah ding u, chujou teng le 30, 31 tah hi ihin lah ding u ahi. Hiche chu ina hetthem diu hintin. Tuni a isimmun ding u ahile, simmun 32na. Athupi chu hile, gimthuhna, tribulation ahilouleh kum sang lenggam, hiche hi ina vetkhom ding u ahi. Amasatah in lungchin chang ana sim kit u hitin. Tuni isimmun uva lungchin chang ahile Matthew bung 6 chang 1na. Nagam hung lhung hen, vana lungchang akim bangin, leiya jong nalungchang kim hen. Hiche hi i Bible chang u, i lungchin chang u ahin. Amasa a ina vet ding u chu gimthuh phat, tribulation, ti hi ina vetkhom ding u ahi. Simmun 29na a kona imu thei u chu, hiche gimthuhna, tribulation a hi houbung ho Pathen koma lahtou a um diu ahitan ahi. Rapture a ina sei ma bang uva chu, houbung ho hi rapture teng le lahtou a um ta ding. Hiche jou chule tribulation, ahilouleh gimthuh phat hi hung lhung ding ahi jeh a chu, hiche gimthuhna hi tahsan chate, mithengte um talou ding ahi. Hiche phat le tahsan chate chu Pathen koma um ding u ahitan ahi. Gimthuh phat kiti hi Thuphon bung 6 chang 17na chu ivet na ahile, Pathen lunghan nikho chungnung tin akisun in ahi. Hiche tribulation, gimthuh phat sunga hi Pathen in leiset chunga alunghanna in buhlha a, genthei hesohna tamtah hung lhung ding ahi. Hiche jeh a chu, hiche Thuphon a hin, hiche gimthuh phat hi Pathen lunghang nikho chungnung tia kisei ahi. Ina sei ma bangin gimthuh phat hi rapture kichai jou le hung lhung ding ahi. Ipi ham khat tia gimthuh phat a thil hung lhung ding ho ina vet nom uva ahile, Daniel bung 9:24 le 27 sung jong ina sim thei u ahin, chule Thuphon bung 11 chang 2 le chang 3na ho jong ina sim thei u. Chule Bible chang mun chom chom in jong akisun in, hiche ho chu ina vet uva, isim uva ahile, hiche gimthuhna phat hi itobang ham, ahilouleh gimthuhna phat le itobang hung lhung ding ham ti hi ihet chet thei ding u ahi. Pakai Jesu in hiche phatna hesoh gentheina hung lhung ding chu leiset kisem til a pat tuni chana um kha nailou ahi dan asei in ahi. I Pakai u Jesu Christa in hiche gimthuh phat, tribulation phatna genthei hahsatna hung lhung ding ho hi leiset kisem til a pat a hitobanga gimnei hesoh gentheina hahsa hi lhung kha nailou ahi tin, i Pakai Jesu Christa in ana sei in ahi. Matthew bung 24 chang 21na chun hitin akisun in ahi. Chuteng le hesoh gentheina chungnung hung um ding, hitobang hi vannoi kisem til a pat tulai geiya soh khalou hel lai ahin, hung jong hung soh kit lou ding ahi. I Pakai Jesu Christa in gimthuh phat hung lhung ding, hiche teng chule hesoh gentheina hung lhung ho chu leiset kisem til a pat a hung lhung kha nailou chule, hiche tobang jong chu gimthuh phat kichai jou le hitobang hesoh gentheina chu lhung talou ding ahi tia hi i Pakai Jesu Christa in ama kamcheng tah a ana sei ahi. Houbung phat tulai hi, houbung phat iti teng le tulai phat hi houbung phat ahin. Houbung phat hin jong tahsan chate hi hesoh gentheina ito uvin ahi. Ahinla hiche nia hung lhung ding chutoh tehoi hilou ding ahi. Tulai phat jong hin tahsan chate hin genthei hahsatna, thina manna, lunggimna tamtah ito uvin ahi. Ling kihot hen lang, ahilouleh hahsatna gentheina chom chom ito uvin ahi. Ahinla, tulai phatna genthei hahsatna ito ho toh, hiche tribulation phat, gimthuh phatna genthei hahsatna hung lhung ding chu tehoi hilou ding ahi. Ajeh a isei ma bangun Jesu Christa jengin jong hitobang thil hahsatna hi hung lhung kha nailou, chule akit teng jongle lhung talou ding tia hi ana seilou ahi. Hiche jeh a chu tulai gimthuhna, hahsatna gentheina ho hitoh, hiche tribulation gimthuh phatna genthei hahsatna lhung ding hi kibang lou. Chule agimnei dan, ahahsat dan jong tehoi hilou ahi dan mu thei in aumin ahi. Tulai hesoh gentheina, gimthuhna phat hesoh gentheina kibah louna. Tulai a genthei hahsatna hesohna ho itoh toh, gimthuh phatna hesoh gentheina, gentheina hung lhung ding ho kibah lou dan ina vetkhom ding u ahi. Akhatna a chun, gimthuhna chun vannoi alosuh ding ahi. Hiche tribulation gimthuh phat le hiche hesoh gentheina hung lhung pa chun vannoi leiset pumpi abona alosuh ding ahi. Tulai hin natna jat chom chom, tu phat jeng jong hin coronavirus aumin. Hiche coronavirus hin leiset atamjo chu atongkhan, hinlah leiset ijat ham khat, gam ijat ham khat hi tongkha louva, mi jong thi beh louva aumna mun jong aumin ahi. Mi loikhat chu atam tahtah thi a, loikhat mun loikhat a chu thi louna mun jong um ahi. Ahinla hiche gimthuhna phatna, natna hise henlang thil chom chom hahsat gentheina hung lhung ding chu vannoi leiset pumpi hi alosuh ding, mun jousea um ding ahi dan mu thei in aumin ahi. Thuphon bung 3 chang 10na a chun kicheh tah in hiche genthei hahsatna ho hi gimthuh nia hung lhung ding pa chun vannoi leiset alosuh ding ahi dan mu thei in aumin ahi. Anina a chun mihem ten thil alhen joh ding u, thi alhen joh ding u ahi. Hiche hesoh genthei nia thil ahahsat ding dan, hesoh gentheina hung lhung pa ahahsat behseh jeh a chu, hiche laiya ana hing mihemte chun hiche laiya hin sanga chu thi joh alhen ding u ahi. Thuphon bung 6 chang 16na chun kichen tah in akisun in ahi. Amaho chun hiche genthei hahsatna chu athoh lel val behseh jeh uva chu thi leng aphajoi tia hi akilhen ding u ahi. Tulai hin hahsatna gentheina jat chom chom itoh uvin, ahinlah koima thi joh aphajoi tia kigel lha jong i um pouvin. I damnom jeh uvin hospital i del uvin, ahilouleh i damnom jeh uvin i kiveng uvin, bol thei chan i bol uvin ahi. Ahinla hiche gimthuh phat tribulation a genthei hahsatna hung lhung ding pa chu min athoh lel dan chu hiche athoh sanga chu thi joh hi alhen joh ding u ahi. Gimthuhna phat atah a hung lhung teng le mihem ten thi alhen joh ding u ahi. Ajeh chu amasanga hung lhung ding ho chu amaho dinga thanopna le kipana ding umlou ahi. Amaho a dinga future ahilouleh kipana le thanopna mong mong umlou. Chule hiche genthei hesoh athohnau chu ahahsat behseh jeh a chu amaho hin, mihem ho hin, hiche tribulation phat le thi joh akilhen ding u ahi. Hiche chun tulai hesoh gentheina le tribulation phat a hesoh gentheina kibah lou dan eimusah uvin ahi. Gimthuh phat a thil hung lhung ding ho. Hiche tribulation phat, gimthuh phat le itobang thil hung lhung ding ham ti hi ina vetkhom ding u ahi. Aphat sung, amasatah a ina vet ding u chu, hiche tribulation sung hi aphat hi iti, ijat chan, ahilouleh ichan hiding ham ti hi ina vetkhom ding u ahi. Daniel bung 9 chang 27na a chun kichen tah a imu thei u chu, hiche tribulation gimthuh phat hi kum 7 hiding ahi dan mu thei in aumin ahi. Hiche kum 7 sung hi hopni a kikhen kit ding ahi. Hiche hopni chu akim a kihom ding ahin, hiche chun hop khat chu ahile kum 3 le akim hiding, abana chu kum 3 le akim. Hitia kum 7 sung chu tribulation hiding, hiche tribulation chu hopni a, akeh keh a kihom kit ding ahi dan mu thei in aumin ahi. Thuphon bung 11 chang 12, 13, 15na a chun, gimthuh phat a hop khat chu lha 42 le nikho 1260 hiding ahi, atin ahi. Hiche chun kum 3 le alang ahi dan kichen tah in mu thei in aumin ahi. Daniel hihen lang Thuphon a jong hiche tribulation sung hi kum 7 hiding, hiche kum 7 sung chu hopni a kikhen ding, hop khat chu kum 3 le keh ding, hop khat kit chu hop nina chu kum 3 le keh hiding ahi dan. Hiche i Bible chang ho a kona jong kichen tah a imu thei u ahi. Tuhin hop khat, first 3.5 year a hung lhung ding thil ho, hiche hop khat sunga thil hung lhung ding ho chu ina vetkhom ding u ahi. Akhatna a chun, Jews ho le dan botsepa kinoptona. Daniel bung 9 chang 26, 27 na chu i vetna hile, Jews ho toh kinoptona asem ding, Jerusalem jong thahsem a um ding, Jerusalem houin jong thahsem a um ding ahi dan mu theina um in ahi. Jews ho hin kum 3 le alang sung, akeh sung hi Jerusalem temple muna kilhaina gantha abol kit ding u ahi. Hiche kum 3 le keh hop khatna pa a hi, hiche dan botsepa ahilouleh Satan toh Jews hon kinoptona anei ding u. Hiche kinoptona anei dungjui uva chu Jerusalem muna hi houin thahsah a um ding, houin thahsah a um ding, hiche lai muna chu Jews ho hin kilhaina gantha hi abol thah kit ding u ahi. Anina a chun, hettohsah mi ni. Hettohsah mi ni hi Thuphon bung 3 le bung 13 kikah hi i vetna hile, Pathen in hettohsah mi ni ahin sol ding ahi dan mu theina um in ahi. Pathen in athu lhangsam dinga hettohsah mi ni akoi ding, amaho jal a mi tamtah in huhhingna akimu ding u ahi. Hiche kum 3 le keh first half sunga hi Pathen in hettohsah mi ni akoi ding, hiche ho chun kipana thupha asei phong diu. Amaho jal a chu mi ijat ham khat in huhhingna hi akimu theina lai ding u ahi. Hiche hettohsah teni chu mi tamtah in abolset got ding u hinla ima alo thei lou diu ahi. Thuphon bung 3 chang 13, Thuphon bung 3 le bung 13 kikah sung chu i vetna hile, hiche hettohsah, Pakai in ahin sol hettohsah teni hi mi tamtah in Pathen thu asei phong jeh a chu tha ding, mat ding, suhgenthei ding agot ding u ahi. Ahinla Pathen in aven ding, hiche jeh a chu Pathen venna jal a chu hiche hettohsah a pang teni hi mi ho chun ima alo thei lou ding u ahi dan mu theina um in ahi. Athumna a chun, houlam a chamlhatna um ding ahi. Hiche sunga hi, hiche hop khatna sunga hi, tulai khang bangin chamlhatna um hih jongle, neokhat chamlhatna um ding ahi. Juda te jong ahouin mun uva Pathen ahou phal ding u, kilhaina jong abol phal ding u, Pathen thu kiseina jong um nalai ding ahi jeh a chu, neokhat tulai khang bangin free tah in um hih jongle, hiche lai khang chule neokhat hi houlam a chamlhatna hi um ding ahi. Isei ma bang Jews hon Jerusalem temple a kilhaina abol kit ding u, chule Pathen thu seiphongna dinga hettohsah mi ni Pathen in ahin sol ding ahi. Hiche ho jal a hi i vetna hile, hiche kum 3 le keh sung first pa a hi neokhat houlam a chamlhatna hi um nalai ding ahi dan mu theina um in ahi. Anina a chun hop nina. Hiche kum 3 le keh kichai jou a, hiche kum 3 le, a second part a kum 3 le keh sunga ipi hung lhung ding ham ti hi ina vet kit ding u ahi. Satan in hettohsah a pang teni atha ding ahi. Thuphon bung 11 chang 3 le chang 13 na chun akimun ahi. Satan in hettohsah a pang teni, hiche kipana thupha seiphong, amani jal a mi tamtah in huhhingna kimu ding, hiche teni chu Satan hin atha ding ahi. Satan in hiche tribulation sunga vai ahomna dinga athilbol masapen chu ipi ham iti a le, hettohsah mi ni atha ding chu, hiche hi athilbol masapen chu ahi. Jews ho toh kinoptona asuhbei ding ahi. Hiche kum 3 le keh sung chu Jews hon Jerusalem houin muna kilhaina gantha jong abol ding u, Pathen jong ahou ding u. Hiche pa chu kum 3 le keh kichai phat le, hiche hi kilahpeh ding ahi. Jews ho toh kinoptona chu kilahpeh ding. Hiche lai muna chu, hiche privilege anei pau chu anei talou ding u ahi. Daniel bung 9 chang 27 na a chun, Israel ten Jerusalem houin a kilhaina gantha abol u asuhhai ding ahi dan akimu in ahi. Hiche kum 3 le keh jou le kilhaina gantha ahilou le Jerusalem temple a kihouna mun pa chu suhbei a um ding, amaho jong hiche lai muna kilhaina gantha bol phal talou ding ahi dan mu theina um in ahi. Athumna a chun Satan houna. Thessalonica nina bung 2 chang 4na a chun, Satan in ama bou hou dinga ahin sei ding, ahou lou ho jouse chu suhgenthei le tha a um diu ahi. Hettohsah teni ahin tha ding, ahin tha jou phat le hiche hou lama chamlhatna chu ahin suhbei a, hiche leiset a cheng nalai ho jouse chu ada acham lou a, Satan houna, Satan athunei pen a hung pang ding, ama houna bou hung um ding ahi. Hiche a Satan hou nom lou ho chu suhgenthei a um ding u, tha a jong um diu ahi. Hiche phat le mi tamtah hi, mi ijat ham khat hi martyr hung chang ding ahi. Satan nungjui ho chu akhut jet lama, akhut jet lam le achalpang uva melchihna kisem ding, melchihna neilou ho chu thil achoh jong a, ajoh jong abol thei lou diu ahi. Thuphon bung 13, chang 16 le 17na a kimu chu. Hiche phat le Satan houna hung kipan ding, Satan houna hung kipat phat le melchihna, Satan nungjui ho, Satan kahou e ti ho chu melchihna kisem ding, akhut u le achalpang uva melchihna kisem ding. Hiche melchihna neilou ho jouse chu thil choh hen lang, thil joh jong kiphal lou ding ahi. Alina a, gimthoh phat a hung lhung ding ho lah a, alina chu ahile, huhhingna. Hiche gimthohna sunga jong hi huhhingna um nalai ding ahi. Gimthoh sunga hi Jews le Gentile ho, Jesu Christa kisan ho chu huhhinga um diu ahi. Hiche gimthoh phat sunga huhhingna um nalai ding ahi tia hi mi tamtah hi kinem. Ahilou le hiche kana pengthah kha lou jong le hiche phat le pengthah tange tia hi kinem mi ijat ham khat um thei ahi. Ahinla igel ding u chu, tulai Pathen Lhagao Theng umpina ichan uva, Pathen umpina ichan uva, Pathen thuseina, ahilou le houin a ikikhop jing uva, Lhagao Theng natohna jal a jong huhhing ihi thei lai uva bon, Pathen itahsan lou uva, Pathen ikisan nom lou uva ahile, hiche phat le Pathen thusei jong um lou ding, ahilou a le Pathen Lhagao Theng natohna jong um talou ding, hiche lai muna huhhingna ikisan ding u chu thil hahsa tah hiding ahi. Hiche lai muna huhhingna gachan ding, tulai khanga bon huhhingna thei hi, hijat Pathen in chance hijat eipeh lai uva, huhhingna ikisan lou uva ahile, hiche phat le huhhingna kisan tange iti kha, iti leu vang, ijou himai thei ahi. Ahahsat ding dan hi het thei ahi. Hiche jeh a chu, hiche lai phat le huhhingna um ding ahi, i Bible in aseiyin. Ahinla hiche lai phat na huhhingna um ding jeh a, hiche lai a kinem kha ihi kha uva ahile vang chu, ivangse mai thei u ahi. Angana a chun gimthoh phat na hung lhung ding chu Armageddon gal le gimthohna kichaina, Thuphon bung 16na chun akimu in ahi. Gimthohna phat kichai ding kon le Jesu Christa chu leiset a Antichrist subei dinga hi leiset a hi hung kumlha ding ahi. Hiche Jesu Christa ahung tai ti hi Antichrist ahilou le Satan chun ahet teng le Jerusalem hi adalhah a, Jerusalem kom Megiddo kiti muna chu asepai ho, anungjui ho akhop khom a, hiche lai muna chu Pathen toh gal asat ding u ahi. Ahinla hiche lai muna chu Pakai Jesu Christa in gal ajo ding. Hiche teng chule adang ho, Satan nungjui ho jouse chu meidil a lelutna um ding u. Satan vang chu kum 1000 lenggam sunga um dinga, kokhuh mong bei a chu kilelut ding ahi. Hichea Satan jo a um a, anungjui ho sese meidil a lelut um a, chubana Satan jong hiche kokhuh mong bei a hena aum jou teng le Jesu Christa in leiset a avaihomna kum 1000 lenggam iti pau chu hung kipan ding ahi. Agupna a chun hesoh gentheina hung lhung ding ahi. Hiche gimthuhna, ajo abul lam in jong ina sei tauvin, hiche gimthuhna pa hi Pathen lunghanna chungnung ni tin akisei in ahi. Ipi jeh a kisei ham tile, hiche nikho le gimthoh phat, tribulation phat le, Pathen in alunghanna, leiset chunga alunghanna, nasatah tah ahin buhlha a, leiset chunga hi thilsoh gimnei tahtah hung soh ding ahi. Hiche ho jeh a hi Pathen lunghanna chungnung tia hi kisei ahi. Thuphon bung 6 le chang 16na sung chu ivet na ahile, gimthoh phat na hesoh gentheina hung lhung ding ho akimu in ahi. Thuphon bung 6na a chun, sinkhana sagi ana seiyin, hiche ho jong chu hiche phat le hung lhung ding ahin, Thuphon bung 8na a chun, kum sumkon sagi, chule Thuphon bung 16na a chun, Pathen lunghanna sumlheng, hiche ho hi gimthoh phat le hesoh gentheina hung lhung ding ho chu ahi. Thuphon na a ivet u, bung 6na hihen lang, bung 7na hihen lang, ahiloule bung 16na a, sinkhana sagi, ahiloule sumkon sagi, ahiloule sumlheng sagi kiti ho hi, hiche tribulation, ahilou ahile, hiche gimthoh phat na hi hung lhung ding ahi. Hiche gimthoh phat le hesoh gentheina hung lhung ding ho chu, van le lei a thil ho um ho kisuboi ding ahi. Tulai a van le leiset hi nisa hung soh a, ahiloule kho athim phat le thim a hitabanga, ache banga hi che lou ding, hiche ache dan pa hi suboi a hung um ding ahi. Thuphon bung 16na chu ivet na le, twikhanglen thisan kisoh ding, nisa in mihem ho asah gop ding. Nisa sat ding dan chu mihem ho hi asah gop jeng ding, hiche a mi tamtah thi ding tin akisun in ahi. Chule leiset a muthim um ding ahi. Tulai phat banga, jingkah le khovah a, jan le khothim, ti tabanga um talou ding, nisa jong san a sa ding, chule muthim jong leiset a hi um ding ahi. Anina a chun, tuinah lama boina. Thuphon bung 8 le bung 9na chu ivet na ahile, twikhanglen jong thisan kisoh ding imu uvin, chule tuinah ho jong don thei hilou ding ahi. Tuinah ho jong suhkhah na um ding, hiche phat chule don ding um talou ding ahi dan mu thei in aumin ahi. Hiche tuinah don theilou kisoh jeh a mi tamtah thi ding ahi. Hiche tuinah don ding, don theilou akhat tah jeh a chu mi tamtah in thina atoh lo ding ahi dan mu thei in aumin ahi. Athumna a chun, mi ho apunpun a thi ding. Natna hise, kel le gal le mi apunpun a thi ding ahi. Pathen vantil in mihemte atha ding, nisa sat jeh a jong mi tamtah thi ding ahi. Thuphon khu hoitah a isim ahile, Pakai Jesu Christa avantil hon mihem ho atha ding, apunpun a atha ding, chule natna hise lan jeh a mi tamtah thi ding, chule kel lhah jeh a mi tamtah thi ding, chule leiset a ling kiho ho jeh hen lang, tuinah ho kisuhset jeh hen lang, hiche ho jeh a hi mi tamtah in apunpun a thina atoh ding ahi. Hiche chu gimthoh phat le thil hung lhung ding ho lah a khat ahi. Alina a chun, natthohna le thina kichat um. Kichat um tah natna hise lang ding ahi. Hiche phat chule natna hise kichat um tah lang ding ahi dan mu thei in aumin ahi. Thuphon bung 16na a chun, hiche natna athoh lel behseh jeh uva mi tamtah in thina joh akilhen diu ahi, atin ahi. Hiche a natna hung lhung ding ho chu, thoh lel um, ahiloule tijat aum val behseh jeh a chu, mi tamtah hin, leiset a hin sanga thi ding joh hi akilhen ding u ahi dan mu thei in aumin ahi. Hiche ho chu alhangpi a, gimthoh phat le Pathen hesoh gentheina ahung lhung ding ho, alhangpi a iga lah khom thei chu ahin. Hiche gimthoh phat le hesoh gentheina hung lhung ding hi ihet nom uva ahile, isei ma bangin Thuphon bung 6 a pat bung 16 sung hi isim ahile, ipi hung lhung ding ham ti chu kichen tah in mu thei in aumin ahi. Ana sim cheh dingin ikitem uvin ahi. Anina chun kum sang lenggam ina vet ding u ahi. Hiche tribulation gimthoh phat kichai teng le, Pakai Jesu Christa in Satan le anungjui ho ajo teng le, leiset a hi Pakai Jesu Christa in kum sang lenggam vai apoh ding ahi. Kum sang lenggam chu Pakai Jesu Christa in leiset chunga Jews ho dinga thulhun lui a kitepna, bulhitna dinga chondihna vai ahom pet chu ahi. Kum sang lenggam chu ipi ham tile, Pathen in Israel te ana kitepna, leiset a vaihom dinga ana kitepna, thudih a leiset a vai ahomna ding, hiche suhbulhitna chu ahi. Matthew bung 6 chang 10na a chu, nagam hung lhung hen kiti khu, kum sang lenggam kiseina ahi. Bible in jong kum sang lenggam ahung lhun ding thu tamtah in ana seiyin. Matthew bung 6 chang 10na a chun, nagam hung lhung hen, tia aseipa khu, Jesu Christa leiset a vai ahomna ding gampa kiseina ahin ahi. Thuphon bung 20 chang 2 le chang 7na a jong chun, hitin akimun ahi. Hiche kum Pathen Jesu Christa vaihomna ding sung hi kum sang hiding ahidan, kum 1000 hiding ahidan, muthei in aumin ahi. Ahile koihon alo ding ham? Hiche kum sang lenggam a um ding miho chu Juda le Gentile ho, chidang namdang, gimthuh phatna sohcha a kum sang lenggam a tahsa tah a lut ding ho chu ahiuve. Juda ho iti tengle, Juda ho chu hiche tulai khanga Jesu Christa hung jouva, Jesu Christa kisan lou ho kiseina ahipon, hiche hi Jesu Christa hung masanga Juda te kiseina ahin. Chule tribulation phatna Jesu Christa kisan ho, i Bible isim a ahile tribulation phat le Juda te tamtah hin Pathen ahin kisan ding u ahi, ti akimun ahi. Hiche tribulation phatna Jesu Christa kisan ho le Jesu Christa hung masanga Juda ho chun hiche kum sang lenggam hi alo ding u ahi. Chule Gentile ho ahile, Bible hoitah a ivet na le martyr chang ho ahiloule Pathen a dinga dettah a pang ho akitin. Hiche tribulation sunga genthei hahsatna hin thoh lhung keiya Jesu Christa a dinga, Pathen a dinga dettah a hung pang ho chun hiche kum sang lenggam hi alo tha ding u ahi. Houbung vang chun hiche kum sang lenggam le Pathen toh i umkhom ding u ahi. Pathen koma ichen ding u ahi. Thuphon bung 21na chu ivet na ahile, hiche kum sang lenggam sung le rapture a lahtou a um sese houbung te vang chu Pathen koma i um ding u ahi. Kum sang lenggam kivaipohna ina vetkhom kit ding u ahin. Kum sang lenggam hi leiset sung hiding ahi. Kum sang lenggam hi vangam a um ding hilouvin, leiset sung mama a hi um ding ahi. Hiche kum sang phat le Jerusalem choisanga um ding. Chule Jerusalem chu leiset vaihopna lailung hiding ahi. Eihon iga het thei ding uva capital city ti ding ham. Leiset pumpi a, a center, ahiloule akivaihopna mun chu Jerusalem hung hiding ahi. Hiche phat le Jerusalem chu thupi tah leiset, vannoi leiset a hi choisanga hung um ding, Jerusalem chu capital city, vaihomna, Jerusalem a kona hi leiset pumpi hi vaihomna hung um ding ahi. Leiset a gal le tol um talou ding, Jerusalem muna houin um ding ahi. Hiche phat le, leiset a hi gal le tol um talou ding, kichamna um ding, chule Jerusalem a hi houin lentah khat hung kisa kit ding ahi. Kum sang lenggam vaihompa. Kum sang lenggam vaihopna chu itobang hiding ham ti ina vet tauvin, tuhin kum sang lenggam hi koin vai ahop ding ham ti hi ina vet kit ding u ahi. Christa chu lengpa hiding ahi. Pakai Jesu Christa chu leiset a hi vaihoma ahiloule ama hi lengpa a pang ding ahi. Vannoi pumpi chunga hi vai ahop ding ahi. Hiche laiya Jesu Christa hunga Satan nungjui le, Satan le nungjui ho kisuhchim jouva leiset a cheng ho jouse chunga chu Jesu Christa in vai ahop ding ahi. Hiche ni chule David chu Pathen in vaihoma apansah ding ahi. Jesu Christa chu leng hiding, ama thalenga vaihom ding chu David pang ding ahi dan mu thei in aumin ahi. Hiche lai Bible chang ho a jong hin kichen tah in akisun in ahi. Solchah 12 ho chu Israel 12 ho chunga thuneina kipe ding ahi. Hichea solchah 12, Jesu nungjui 12 ho chu Israel phung 12 chunga hi thuneia kipe ding ahi dan Matthew bung 19 chang 28na chun akimun ahi. Midang tamtah in jong kum sang lenggam sunga chu vaipohna neojo anei diu ahi. Luke bung 19 chang 11 le 27 na chu ivet na ahile, midang tamtah iti ahile, tekahna dinga chu India sunga chu vaihom a chu koi ham tile Prime Minister pa ahin, Prime Minister pa noiya hung hin state chom chom aumin, Chief Minister ti ho tamtah state chom chom aumin. Hiche tabanga chu, hiche kum sang lenggam jong hi Jesu Christa chu lengpa hiding ahi. Ahinla mun chom chom a neocha cha a vaipo ding jong hi midang jong um ding ahi dan hiche Bible changa kona jong mu thei ahi. Kum sang lenggam a um ding ho, ipi ipi um ding ham ti chu ina vetkhom kit ding u ahi. Akhatna a chun thudih a vaihomna. Hiche kum sang lenggam sung hi thudih a jou um talou, Satan jong um talou ahi jeh a chu thudih tah a vai kihom ding ahi. Isaiah bung 32 chang 1na a chun, nikhat le lungdet tah leng khat hung vaihom intin, nampi lamkai ten thudih a vai apoh diu ahi. Jesu Christa nikhat teng le vaihom a hung pang ding, ama chun thudih a vai apoh ding ahi dan Isaiah in jong ana seiyin ahi. Lhagao mi hina sangtah, lhagao lama mi pilhinna iti diu ham ahilouleh lhagao mi hina asangtah a mi um ding ahi. Hiche phat chule chonphatna machal ding, hiche phat chule chonsetna um talou ahilouleh milhem ding pa Satan um talou ahi jeh a chu chonphatna hi nasatah a machal ding ahi dan mu thei in aumin ahi. Chule chamna um ding, vannoi leiset pumpi a hi koima kidou talou ding, chamtah a, lungmong tah a hinkho aman ding u ahi. Athumna a chun Lhagao Theng kidang tah a kilang ding ahi. Isaiah bung 61 chang 3, Joel bung 2 chang 28, 29na a chun kimun ahi. Lhagao Theng hiche phat le Lhagao Theng kidang tah a hi hung kilang ding ahi. Alina a chun Satan kihen ding ahi jeh a chu lhepna umlou ding ahi. Hiche phat le kum sang lenggam sunga hi Satan kokhuh mong bei a kihen ding ahi jeh a chu lhepna kiti hi umlou ding ahi dan Thuphon bung 20na a chun mu thei in aumin ahi. Chule athumna, kum sang lenggam a thil um ding ho lah a athumna chun chamna. Hiche phat le chamna um ding ahi. Israel gam sunga chamna um ding, Isaiah chun akimun, chule vannoi leiset a jong chamna um ding ahi. Isaiah bung 2 chang 4na chun akimun ahi. Hiche phat, hiche kum sang lenggam a hi Israel sung hen lang, vannoi leiset sunga hi chamna um ding ahi dan i Bible chang un kichen tah in eihil uvin ahi. Pathen houna, alina a Pathen houna. Vannoi leiset a hi Pathen chu lengpa ahi ti apom diu ahi. Hiche phat chule Pathen nungjui, ahilouleh Pathen tahsan ho ngen kikhom khom ahi jeh uva chu, hiche vannoi leiset a cheng ho jouse chun Pathen chu Pathen dihtah ahi ti hi apom ding u ahi. Isaiah bung 45 chang 23na chu gasim utin, ka thutep adih in akikhel ngaipoi, kamin lah a kitep kahi, mitin ka anga dilsu a thudih a pang dia kitep diu ahi. Hiche phat chule vannoi leiset a mi ho jouse chu Pathen, Pakai Jesu Christa masanga chu dilsu uva thudih a pang dinga hi kitep ding u ahi. Hiche chun ipi vetsah ham tile mi jouse hin Jesu Christa chu ahou ding u, Pathen chu ahou ding u ahi dan mu thei in aumin ahi. Angana a chun hausatna, leiset gaso ding. Ipi bola tulai khanga i leiset u hi gaso lou ham iti ahile, i Sunday school class amasa lampi a chun ina sei tauvin, Eden hon a Adam le Eve chonsetna jeh a hi Pathen in leiset hi asapset jeh a hi ulsa longa genthei tah hi na itoh uva, leiset hi gaso lou ahi. Ahinla, hiche niteng chule Pathen in leiset chunga agaosapna hi aladoh ding ahi jeh a chu, hiche leiset hi gaso ding, hiche chu mi tamtah in hausatna a anei ding u ahi. Pathen in leiset a agaosapna aladoh ding, leiset hi gaso ding ahi dan mu thei in aumin ahi. Vannoi hausatna chun Pathen hi huhhingpu ahi ti Israel chate ahetsah ding ahi. Hiche leiset hausat ding desert, tulai neldi gam iti ho khu gaso ding, ahilou le gammang ho jong gaso ding. Hiche haosatna, leiset pumpi a um pa chu, hiche haosatna chu mihem mi ho chun Israel a ahung pe ding u. Hiche Israel te phatthei achan nauva kona chu Pathen hi Pathen dihtah mong, mi eihuhhing pa ahi ti hi kicheh tah a ahin hetdoh chet diu ahi. Ti chu Isaiah bung 60, chang 16 le 17 na chun mu thei in aumin ahi. Kum sang lenggam kichaina. Ahile kum sang lenggam kichai ding phat le ipi hung soh ding ham ti hi ina vetkhom kit ding ahi. Kum sang lenggam kichai kon le Satan akihenna a kona kilhadoh ding ahi. Hiche kum sang lenggam kichai ding kon tah le Satan chu akihenna a kona hi hung kilhadoh ding ahi. Satan chu vannoi leiset a Christa jui maimai ho tamtah ahin lheplhah a, Christa lenggam chu ahin lou diu ahi. Satan hung kilhadoh doh le, Satan in pan ahin lah kit ding. Hiche kum sang lenggam sunga Pathen amin meimei a ana jui ho chu ahin tildoh ding, hitia chu Pathen dou dinga hung kigong kit ding u ahi. Hiche chu Thuphon bung 20, chang 8 le chang 10 na a kimu thei in ahi. Satan in alheplhah ho chu Pathen in vana kona mei a athahsoh ding, chuteng le Satan jong meidil a selutna um ding ahitai. Hiche nikho chule Satan in ahin lheplhah jouse chu Pathen in vana kona hi mei ahin sol lah a, Satan anungjui ho jouse chu athah chimit ding. Hiche teng chule Satan jong chu meidil a kilehlut ding ahi. Hiche chu Satan a dinga leiset a ahilou le Satan thilbol theina kichaina hiding ahitan ahi. Hiti hi Satan kichaina hiding ahitah jeh a chu Satan chu chonset ho toh tonsotna meidil a um diu ahitai. Thuphon bung 20 chang 10 na a chun mu thei in aumin ahi. Hiche kum sang lenggam a achaina a Satan nungjui ho kisuhgim a, kisuhmang a, chule Satan meidil a kiselhah pa chun Satan a dinga athilbol theina kichaina chu hiding ahitan ahi. Hiche cheng chu alhangpi a tu simuna dinga tribulation thung sung le, ahilou le, kum sang lenggam sunga ipi hung lhung ding ham ti ina sei thei ho chu ahin, isei khel, isei val um le Pathen in ingaidam un tin, isei khah sun u um le Pathen in ichan cheh uva dingin phatthei boh peh tauhen. Kakipah e.